Ma spigghiamulu stirari ora. Facchinu! Bestia! Bestia facchinu! Lelia! Chi è ca vuoi? Lelia, ca mi stai carricannu u telefonu cu a to caricabatterii, ca. Mi stai carricannu u telefonu. Ma picchì nun ti la pigli chidda to caricabatterii? Di iusu. Picchì spardevi a currenti mia, picchì nun ti la spardevi chidda to currenti? Ca cosa mi caricabatterii? U caricabatterii mi iusi. Ma pigliatillu, ma spartiti a to currenti na to presa. Comu a currenti? A currenti, a currenti è tutta unica, non è unica, posa, posa, ma pigliati a to currenti. Camina, dai. Ah, ma currenti. Dai, non cuminciare. Ora vinni. Ma cosa da pazzi, ma cosa da pazzi, oh. Cosa da pazzi, cosa da pazzi, cosa da pazzi. Unni è misu u caricabatterii? Io! Io, u mo putatu prestari u caricabatterii? No, sparti a currenti, non ci n'è. Chi sparti a currenti? Chi a currenti la trova attaccata a colonna. No, ma la currenti, picchì non è la stessa currenti? No, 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 ognunu avi la so currenti. Ma cosa da pazzi. Avanti. Chi la porta aperta. Chi è cosa da pazzi. E cu la chiude la porta, io non l'haiu caputu propriu. Non l'haiu caputu propriu, sta porta la lassa aperta. Pi forza va trasiri u virus ccà intra. Pi forza va trasiri u virus. Ma picchì un parli intra? Ah, picchì un parli intra? A fa trasiri u virus. Trasi intra, trasi, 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 trasi. Mi lassa la porta aperta, ma cosa da pazzi, cosa da pazzi. Ma che stai parlando? E come all'improvviso, sopra il cielo e paradiso, mia moglie si trasforma in parrucchiere perché mi deve tagliare i capelli. Un abbraccio a tutti, un abbraccio. Piano, forza ca m'azzanna. Piano, piano. Un salutone a tutti, come all'improvviso sempre. Se andare a fare la spesa o fare una passeggiata non è più semplice come una volta, con muscoli, cavoli e articolazioni possono essere rimessi. Non ce n'è che va. Hai fatto tutto. A casa vostra potrete ritrovare la vostra Avanti, ora tu vieni, dai. Lilia, perché ti perdono? Ah, chiavi! Ah, meno male.